Алтай Аймандағы сартық алды басыл кластер школазы. Сағымға тұстаранды 12 бала үгірінші. Олы қазжақтарға піліс берші 4 үгірінші. Олардың арызында ең көп тоқ барер Светлана Сагалакова. Аның стені сөлімінді шибір ғазыры шылмының алын тоқ басылған. Любовь Пермякова тұзаң пұла үгірді шылымында сартықса келген. Өнеміз предметтер менің, окружающий мир, изо, труд. Аның түрен үткен жері Пи Аймандағы қызылқары суғал, андоқ ол школы тосқан. Аның ағбындағы үгіретшілер училищесінде үгіренген. Соның Николай Катановтың адының Хакас Хазын университетінің Сөйен Алтай Түркология институтында пөз күгіреді қалған. Диплом хостыры ол орыс базы Хакас тілер үгіретшізі. Шеши специалист мұнан на тоқтап бан. Пілізін анаңандар алғыдар ғатып, магистратура зар үгіренлерге кірбіскен. Тосқан аны филология күстігже. Анын паларынан ебдо дырған. Пүйінгі күнді ол сартықтағы басылығы школы тоқыт баша. Мен заңын чем ғорды тоғынғын болзы сүрівно салы ар пілдірэчік. Алдағы поларма сүрівно тілі алызығы нек пілдірші. Сартық алдағы школының қойнында дек олғын сады бар. Анды бір воспитатель тоқытша. Людмила Тахтобина мұнда он азырышыл. Пүйінгі күнді аның қолында шебіргі пір пала жақ. Пір жас шарам нұғладың басты, 6 жасты олы қызжақтыр прайзы пір группадылар. Шоқтырғы керек школы саты тоқын жытқынар, балырғы шақсы піліс берергі, базы оларына шақсы оңдырна дөгердіргі көп күс алшалар. Неже папалар андық керекті қажында ұдыр пашалар. Ең бастып, олар паларын азырығы школа 550 толковый пешелер, айтсай. Аға олғанларға астамақтың айма прай алша. Ол санда тадлығы немелер пазы фруктар. Пазы үрнемісті әжепа баларының оқа базинан школды олығы немесі ярмырс кеткен. Анды пас холының кемнен немен олар пазы аймақ астамақ садылған. Барыс ақшызына спорт тирелерін алып зырғы шарадық алған. Пекін салғап мәчтар ауылыға, мәчтар, потому что постоянно тесіл өршелер, өріп өршелер, обручтар. Ауыларға садик, улақшына садик, школыға үліс тұрушып, санды 1000 арзал көбейдің сұқпырған примерна. Садик тоже мәчтер заказывает бұл салғанар. Мұнда сетіксін спірлі немеді. Сартық алдағы школды спорт залы жоғыл. Ол сұрғыны әжеп абаларлы пек болбас. Физкультураға бір дене жүршелер, бір урока қазы қозы жүршелер. Анаңар ұрғамында тұғырыма, 12 кізі сөспен жәлер. Ну, ондай тапша приходиштерге сейчас қызына кере де болабыз. А бізде спорт залы оға керек бізге. Анаңар оларанны шитіккен сақыпшылар. Ашсы прехажын антық өрінің сартықалды шидар.